namhlanje kuyintokozo ukuthi sikhulume nawe we-channel. Mina ngigama uPastor udaba olwabela bendabuko silanda bona sihlale phansi sihleze sike saba naye kumelaphi wendabuko ombona njengamanje esikhenge sendlule sasikhuluma kakhulu ngesigqile into ezokukhulekisa abantu zokukhulekela kwabantu ezokuthandazela abantu namhlanje simlanda engumzweni igama lokwelapha dokotela konjani siyaphila mkhulu njalo siyaphila ukuze ukwazi ukuzwa yonke le nkulumo okwakho ukuthi uhlale phansi uthamelele inkulumo dokotela abantu bayakwazi kakhulu uke wavela kakhulu sixoxe nawe into eziningi futhi abantu abaningi sobasizile bafile kuwe kodwa uke wanyamala lo ngasabonakala enkundleni zokuxhumana kunjalo ngicabanga abanye bayafisa ukwazi ukuthi kade unyamalele kade ubhizi ngani ngabe bekuuhambo likamoya futhi obulithathile noma kukhona okunye ake ngiqale nje ngibulise kubantu bonke eSouth Africa nabangaphandle eSouth Africa cha kunjalo khehle ngingathi ukuthi nami ngithatha uhambo ngiyolungisa izinto ezezangibamba during the period sokukholwa so ake ngibeke kanje lento siba khona isimo sokuthi uthandaze uzufinyelele emthandazweni bese kufika isimo sokuthi la edlozini nomthandazo izinto ezixhumane kakhulu bakithi uthi mongabe usahamba ngendlela kaNkulunkulu bese kuba khona nalesidalwa esifikayo esifuna naye ukuthi sizifake endaweni kulo moya kulomzimba wakho uyabona so kakhulu mongabe uthandaza khehla kusuke uhlezwi imimoya imihle kaNkulunkulu bese kuba khona imimoya beyiphila kulomhlaba esiphila kuwo kodwa ikhonza uNkulunkulu iyavuka khehla leyo moya leyo iphinde nayo ifuna ukuthi ilungiselwe uyezwa khehla bese sokufanele ukuthi ke manje ukumise kancane la ithini usebenza uhamba uyolungisa because isintu sithi umthandazo rinyanga ayizilaphi uyabona kuba khona lapho kufanele ukuthi kube nabantu abazoyincedisa ukuze naye iphumelele kuye kafika leso simo ke nabantu abadala esesanginikeza ukuthi fanele ngiphume ehambe nami ngiyolungisa ezinye izinto ezifanele ukuthi nami ngikhona ukuthi ngithi nawe uma ufike kimi usizakale ngalendlela nawe uzoyijabulela kunjalo ke so manje ngamanye kafushane singathi thina kade uyothwasa asibeke kanje khehla bengisayokhuphula laba ababethwasile ngibahlanganisa nalaba besithunywa bamanzi ngoba khambe ngafika isimo sokuthi thina sithwasile kodwa wena usubheke laba besithunywa kakhulu thina kanti sikuphi nendawo bese khamba ezinye izinto ke zingasalungi empilweni uyanizwa khehla kuba nezimo ezenzakalayo ukuthi ngoba yonke into yami ihamba kahle ngalendlela engifuna ngayo kodwa why ngapha kungalungi bese uhamba nawe uthola ukuthi no cha kulesimo lesebengihamba ngaso si right so futhi siyakuphumelelisa kodwa bayaphila nabantu kodwa what about laba bedlozi elala emhlabeni lalaba balela ngoba ama ancestors masikhumbula kahle through iBhayibheli liyasho ukuthi abantu uNkulunkulu wadala abantu ukuthi nabo bakhona ukuthi basizane waze wadala izangoma imimoya azange ayibeke kuba prophet kuphela waze wayibeka nasebantwini ukuthi bakhona bayobaba lapho bendawo basebenze ngengani ngemithi kunjalo nangezihlahla kunjalo ke so kufike leso simo ukuthi kufuna ukuthi ngibahlanganise labantu ngikhona ukuphatha imithi ngikhona ukuphatha amanzi ukuze lezi zinto zihlangane kodwa ngeke uzenzele wena umuntu omdala uthi ngizophatha imithi ungakahambi uyolungisa ungene ephehweni ukuthwase lokho uhlala emzimbeni udla impande zakhona ngoba yonke into inempande khona njengasesithunyweni nisithunywa sinempande yakhona unokuza umuntu athi mina sengiyaprofeta mina sengenza kodwa leyo muntu lo ngeke phele 3 to 2 years isiprophet sakhe sisanamandla because asithwasanga isiprophet osiyaziveza bese sithi sebenza bese siyabreak endleleni sithi manje sengifuna ukuthi ungenzele ishisi ungithwase ungene kumuntu ozokwazi ukuthi abe control njengomntwana wonke umntwana uneteacher kunjalo ke so ufike waphothula ke manje so uqalile vele ukusiza abantu futhi ngalo kwejourney entsha kakhulu gogo kakhulu umuntu omdala kakhulu umfundisi wami ngiyasiza kakhulu nama grade athi ukuphakaphakama kancane athi ukuphakaphakama kancane so akusafani nakuqala abakamoya bayalungelwa abedlozi bayalungelwa
abafuna ukuthwasa ngokwedlozi manje bayalungelwa, futhi nalabo abafuna ukuthwasa ngokomoya bayalungelwa, sebayahlanganiswa. Kukancane ke umuntu omdala ukuthi ngithi ngenza okunye ngiyakushiya. Imvamisa abantu abeza kimi manje vele kuza abantu uthola ukuthi unomoya futhi unedlozi. Kunjalo so ngoba nami sengilento lehlangene, kodwa ngisho ukuthi uma ngabe wena unedlozi awunamoya kusho ukuthi angeke ngikhona ukukusiza, cha. Ngizawukhuphula laba bedlozi usizakale. Ngiphinde futhi mangabe ufikile nomoya kuphela ufuna ukukhuphuka laba bakamoya abamanzi nabo kufanele ukuthi bakhuthukelwe basizakala. Kunjalo nje edlozini mkhulu. Okay. Ngifuna ukuthi before siphinde siqhubeke lapha ngiyafuna ukuthola ukuthi njengoba usu upgradeile uthi grade selethu kunyuka, inombolo sayigwaza yini? Kabuhlungu mkhulu. Kabuhlungu. Idlula uyakhohlwa yini ukuthi manje seyihamba kayi2. So khona ekamoya, so khona edlozi. You understand ukuthi manje kuqala manje laphi yemoya iphinde futhi besigijimisa nethabo. Mase ziza zinamandla. Hayi kabuhlungu. Uyabona lapho ke zihamba ngama grade okwakufanele ukuthi from eqaleni bokufanele ukuthi ihambe kanje. So thina singabantu emhlabeni sisuke sibheke lezi zinto ezi-easy ngoba phela kunzima bakithi ukuhamba uyohlala emzini wabantu uthwase into enzima, kodwa nesizathu sokuthi usuke ungasana choice na usubona ukuthi sokuyakudinga ukuthi kufanele ukuthi ukwenze lokho, wenza all means ukuthi hamba uzithoba komunye umuzi ukuze nawe uzophila. So ekugcineni kufanele ukuthi igcine kunjalo ngoba izinto othi mangabe usozicalile azivamisanga ukuthi zibuyele emuva. Ukubuyela emuva nje ulandelwa izinto nje nawe uzibonayo ukuthi zi-unnecessary ukuthi zingabe zingakulandelele, kanti inkinga ila. Kodwa ushilo into ngokuthi wena njengamanje usuyakwazi ukuthi nomuntu ofuna athwase yakwazi ukumthwasisa, nofuna lungisela isithunya yakwazi, kodwa futhi yokuthi inombolo ikwazi impela uyakwazi ukuyigwaza, futhi uyakwazi ukubona ukuthi hayi lo muntu lo wesithunya akukho kusalayo. Uyakwazi umafelwa hayi lo wedlozi akukho sikushiya ngemuva hayi ukuthi kuthiwa usewuqedile kodwa hayi sekhona okwasala ngemuva, makafika kuwe nje ukwazi ukuvela ubuke faka amabhayini okukhulu ukuthi khapha kanjani qedwe umenzele yonke into ngendlela akaphuma khaya. Asikusukeli mkhulu mawufika esigodlweni. Angeke sifike sithi sesiyakuthwasisa ngoba uthi wena siyakuthwasisa. Zikhona ezinye izintwaso mkhulu okuthola ukuthi lo muntu akusiyona intwaso ukuthi kufanele athwase. Zikhona ezinye izintwaso zokuthi lo muntu kufuna ukuthi athwase kodwa angayosebenza. Intwaso zihluke kaningi. Kodwa nithi lezo zinto kufanele ukuthi uzibuke ecala umuntu makeze ukuthi lesimo salomuntu esimphethe uthini umoya and zithini inhlolo phansi. Uyangizwa? Uhlanganisa ubona ukuthi kahle lo muntu lo uyinhloboni yokuthwasa, uhamba ngaliphi unyawo. Uyangizwa? Ukuze before uzothi okay lokho singakusiza ukuthi kwenzakala. Angeke usuke nje umuntu afika kwathi mina nginedlozi kanti kufanele ukuthi ayogezwa abantu bakubo. Kanti kufanele ukuthi alungise izinto khona nale into abayibuza amafufunyana elashwayo okufanele ukuthi ithi mayingathi vela kuyizovela njengomuntu okufanele ukuthi ungabe uyani uyathwasa. Uyangiva? Kanti no akufanele ukuthi uthwasa. Ukhona ukuthi umuntu avelelwe isimo sokuthi uthole impilo ezahlukene ngaphandle. Uyangiva? Uhlala inhliziyo yakhe ibhlungu, lokho kuyamenzela ukuthi abelungu baze babiza ukuthi it becomes a stroke. You understand ukuthi impilo aziphilayo lapho ziyamstress, lo muntu sekane stress sekana bo sort of depression. Lo muntu lo iyafika kuyezidlozi. Uyangizwa kahle? Wena ubunga zathi lo muntu idlozi kanti lo muntu lo icishe depression isondele kakhulu kumafufunyana. You understand? Omunye umuntu amthola ukuthi useyachuka uhamba ngenduku ukuthusha i-stroke kanti akusi stroke. Lo muntu kahle hlamela athi useshawa idlozi. Uyangiva? Ziyahlukana lezi zinto, so angeke ufike umuntu afike kwathi mina ngiphethwe idlozi ngifuna ukuthwasa bese uyamthwasisa. Cha vele lento ozobuyenza nazo ubudlala ngomntana abantu, uzobuthatha imali yakhe ngomntana abantu. Kuyadura manje ukuthwasa and ukuthwasa kunzima, ayikho enzima njengokuthwasa. So abantu uthabeze bazosizakala wonke umuntu ozizwayo ukuthi sekahlupheke kakhulu, ehlushwa idlozi, ehlushwa isithunywa, akeze kuwe uzokwazi umhlolele ubone ngempela showcase ifuna thwase bese yamlekelela. uNkulunkulu amkhulu if mangabe lo muntu lo ngamampela lento imphethe ikhona, siyayibona ukuthi ikhona, sinalo ilungelo naye asinikeze ilungelo olukuthi ucela usizo la ekhaya. Kufanelekile Nkosi yami ukuthi simsize ngoba nathi laba basimbethe ukuthi kufanele ukuthi sikwandise
sisiza abantu so singathi sikugodlelana ukuthi singeke sithathe lento abasiphe yona siyinikeza abanye kodwa bakhona abanye beza ke bangazange ukuzothwasa bazofuna ukubona ukuthi lento oyenzayo iyo na sesisambe sabuka izinto eziningi abantu bala South Africa sibehave ngendlela engafani omunye uza afuna ukuzosizwa kanti hayi ukuthi uzosizwa uze nje ngokuthi azobheka ukuthi lo muntu ayenzayo lento le uyayazi na beza ngokuthi nabo bafuna ukuzobona ukuthi lento le ngingaphila na angeke ikusebenzele into mangabe uyidoubt kodwa into mangabe uneshow ngayo ukuthi lapha nginethemba ukuthi ngizosizakala uzofuka ulithola usizo asivale kanje ungumfundisi futhi kunjalo ukhonzela kuphi mhlawumbe khona uzominayo ngifuna nje ukuyokhonza la ukhonza khona sikhonzela eThembisa kunjalo khehlani ngumfundisi ngiphethe ibandla laseZayoni iRGC maphecelezana malibiza ngesilungu it's a restoration umzimba omusha kaJesu Kristu ngesizulu iRGC siyamvusa ke lo nkulunkulu umzimba kaJesu Kristu so ukuzavuke nakuwe mzalwane wami ngaba kuhle ukuthi uma uzizwa ukuthi ngeSunday unesikhathi enough siyacela bakithi ukuthi uzozosivakashela eWelamlambo Primary School mawufike khona ama phone number lawa esizowashiya khona manje sizowabhala khona la ku screen ungafona ukuze ungafika kodwa eThembisa eWelamlambo Primary School singena ngo11 to 2 amazayoni sifaka ugreen and then lapho ngafika ufune RGC inkonzo kaBaba Mzweni or uthi uBaba Umthethwa njalo ngama Sunday sikhona makhosi sabo izweleke ngiyayithanda kakhulu ke la inceke ngoba inceke iyashumayela ivangeli inceke iyabala futhi ulapha ngayo indlela ukulapha ngezwi akulapha lapha amagulo enyameni njalo so qinisekisa ukuthi abavakashele sonke lapha eRJC ikho lapha eThembisa ushile eWelamlambo ePrimary School nakanjani wazifundisizakala kanti manje njalo ngamfonela uyasebenza futhi usebenzele Soweto ngawothi ufike khona uma ufuna ukwelashwa noma ufuna nje Kuleba oyo Jesu siwe nipasi na matulu kuleba oyo Baba siwe nipasi na matulu kuleba oyo Jesu siwe nipasi na matulu